Hello, Wandile. Usekhona? Ndiyakucela unganishiyi mntakwethu. Ayanda, everything endiyibuildileyo ndilibuilde naye uAmahle. Everything endiyiyo. Ngoku ndingubani okanye ndiyintoni ngaphandle kwakhe uAmahle? Wandile. Ndiyintoni Ayanda? Ndiyintoni? Wandile. Useyilaa ndoda inothando lwenzulu. Useyilaa ndoda ehlale ithembekile for 10 years. Useyilaa ndoda esigcinileyo isithembiso sayo. But why kunje? Ngoku inyani kaAmahle ayisusi ixabiso lakho. Ayanda, do you ever think uba izawusuka le pain ufundini? Because it feels too much. Wandile. Ukuba nokuxela nyana ndiqonda ukuba izawukusuka lo pain. Kodwa endikwaziyo nendiqinisekileyo ngako. Okay. Izawutshintsha. Okay. Yazi ngenye imini yawuthi xa ukhumbula le veki uyikhumbule ungafani nokuba uziva ngoku. Okay. Uyawuthi xa uyikhumbula le veki uyikhumbule ungekho phantsi koxinzelelo. Yaye ndikuthembisa ukuba ngenye imini uzawuhleka kwakhona. And xa uhleka uyakukhumbula into yokuba uAmahle umthande ngenhliziyo yakho yonke. Kodwa Yonke. loo nto iyawuthetha into yokuba ekugqibeleni ukhethe wena. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions balilona elithi Isiphiwo Sam Khawulonwabele. Eli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini, koko ikukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. Wandile, ndicela ungawubeki phantsi umnxeba mhlekazi. Uhlala nam. Kwenzeka ntoni ngoku ndiva icango lemoto livaleka? Ndisekhona Ayanda. Ndisanda uphuma emotweni. Ndifuna khe ndibethwe ngumoya. Yonke le ncoko esiyincokoleyo kungona imbuya ngoku engqondweni yam. Yazi Ayanda, asiyazi uba ungomso usiphethele ntoni. Yinyaniso imsulwa ke leyo ithethayo mntakwethu. Yaye ingcingwanga. Ngoku indenze ndacinga yonke loo nto. Yaye ndifuna ungalibali ukuba ungomso ngowabantu abakhethe ukuhlala, ngowabantu abangakhethanga ukuthatha ubomi babo balungisa izinto. Enkosi Ayanda, izinto zivela ngenye indlela ngoku. Ndibulele ixesha lakho. Ungawuyeki lo msebenzi. Ungawuyeki lo msebenzi wenzayo. Bendisanda ufumana umyalezo ngoku. Wasuka kumninawa wam. Okay. Uthi uyeza usendleleni. Ushekelwe nje imizuzu emihlanu afike. Andisoze ndilibali into ndenzele yona mntakwethu. Nama soze. Uqhube wenze ngehlobo nakwabanye abantu. Ndiyabulela Wandile. Ndiyakuthembisa ukuba ndisiva ndikhaphukhaphu ngoku. Yazi indaba ezimnandi kakhulu ezo. Awufuni ndihlala nawe emnxebeni kude kufike umninawa wakho mntakwethu? Ndingayivuyela kakhulu loo nto mntakwethu. Kaloku bendenze isithembiso ndathi ndinalo lonke ixesha olidingayo. uAyanda uye wahlala emnxebeni encokola noWandile kwade kwafika umninawa kaWandile. Baba ke bayohlukana ngolo hlobo. Kuthe kwakuqhekeka ukusa ekhulula iheadset zakhe uAyanda ejonga ukuvuka kwedolophu yaseMonti. Uqwalasele into yokuba kule phone call wayesazi kakuhle ukuba ebengenakucima inkumbulo zothando zeminyaka 10. Yaye
ebengenakucima ukuphoxeka kwenhliziyo kaWandile, futhi wayesazi ukuba wayengenakususa ukuhlazeka okwakujongene noWandile. Kodwa awayekulwela nawayekufuna yayikukubona amandla kaWandile ephakama emveni kokususwa kwelifu lokuzibulala. Rhoqo xa uAyanda ebeba inxalenye yesisombululo sokubuyisela ubomi bomntu, ibiba kungona sicaca nangakumbi isiphiwo sakhe. Siphela njalo kaloku nesi siqwengana sebali. Fumana eli kunye namanye amabali nokutsala umdla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi zonxibelelwano apho khangela iPowerhouse Media SA kuTikTok, Facebook, Instagram nakuYouTube. Ungalibali ke apho ukusubscribe. Okwangoku sithi kuwe nakuwe enkosi ngendlebe.